Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. So, untuk video kali ini, kita akan tengok tajuk limit tapi subtopik yang keempat iaitu computational method of limit. So, basically, untuk this subtopik mostly about calculation lah. Maksudnya kita akan calculate to find the value of limit. So, previously kita dah tengok dah untuk cari limit of function, kita boleh gunakan table. Table yang check kiri dan kanan limit, and then we use graph. Okay, sama juga check the flow from right and left limit. So yang ketiga ni kita akan gunakan calculation yang normally kita gunakan lah. Okay, untuk kita check whether the limit is exist ataupun tidak. Okay, so ini adalah antara properties dia lah. So yang ni kamu boleh tengok sendiri kot. Ini just masukkan nilai and then you will get the value lah. Okay, so ini pun sama. Okay. So, kita masuk kalau untuk calculation ni, dia adalah berkenaan dengan kita kena masukkan nilai and then we will get the value of y. Okay. So, contohnya kita ambil, kamu boleh nampak example A ni, limit of 5x when x is equal to 0. So, just simply substitute sahaja, gantikan x equal to 0. So, 5 darab 0 equal to 0. So, 0 still lagi dalam, 0 tu adalah value. So, maksudnya limit ni still exist lah. Okay, and then kamu boleh tengok yang B, limit of 5x minus 3 and then x is equal to 2. So, find the limit when x equal to 2. So, what you will do is just substitute this value of x inside this equation and you will get the value of y lah. Okay, so 5 multiply by 2 and then minus 3. So, kamu akan dapat 10 minus 3 equal to 7. Okay, so ini just basic punya calculation lah. Just substitute the value of x and then kamu akan dapatlah dia punya value of y. So, bila kita dapat, when you substitute, okay, value of x and then you will get the output. So, output dia adalah y ataupun fx lah. So, maksudnya bila kita dapat value tersebut, limit tersebut is exist. Okay, so ini adalah dia punya cara calculation lah untuk kita define limit exist ataupun tidak dalam calculation. Okay, tapi akan ada di mana bila kita masukkan nilai x tersebut, kita akan dapat undefined. Okay, undefined tu contohnya kamu akan dapat nombor, contohnya lah 3 perkan dengan 0. So, kita tahu when we have a fraction and then the denominator is 0, so any number that divided by 0, kita akan dapat math error ataupun undefined. Okay, so apa yang kita akan buat? Kita akan gunakan beberapa alternatif dalam calculation ni untuk kita check is it true that limit does not exist ataupun sebenarnya limit tersebut masih lagi exist. So, yang pertama yang kita akan buat method dia adalah menggunakan cancelling common factor. Okay, so yang kedua adalah kita akan gunakan method. Sorry, tak ada pula sini. Tak tulis sini So, yang kedua adalah method conjugate lah. So, cancelling common factor ni biasanya kita akan gunakan untuk factorization. So, you will factorize and then kita akan cancelkan factor yang sama ataupun function yang sama dalam equation tersebut. So, untuk conjugate pula, so semua pernah belajarkan dalam algebra. So, bila kita ada, let's say, A plus IB. So, ini real number, ini imaginary number. Okay. So, I ni adalah bila kita ada square root of negative 1. So, ini dalam real number lah. So, kita tahu kalau conjugate ni adalah simbol yang berbeza pada imaginary number. So, imaginary adalah pada bahagian ni. So, ini adalah imaginary, ini adalah real number. So, apa yang kita katakan dengan conjugate, kita akan tukarkan, reversekan simbol of imaginary ni daripada original symbol lah. So, maksudnya kalau A plus IB, so the conjugate will be A minus IB. So, kalau dia adalah A minus IB, so the conjugate will be A plus IB lah. So, ini dalam real number. Tapi, kalau dalam limit, conjugate yang kita akan gunakan bila melibatkan
function square root. So any square root ni kita akan try conjugate lah to find the value of limit. Okay. So kita tengok yang pertama, method yang pertama menggunakan cancelling common factor. Okay. So kamu ada dekat sini equation kita. So sekarang kita ada limit of x square minus 6x plus 9 and then divide by x minus 3. So we want to find the value of y when x is equal to 3. So apa yang kita akan buat? Okay. Okay, so this is the equation. So apa yang kita akan buat? Step pertama. Okay, step pertama macam juga yang atas-atas ni, kita akan just substitutekan the value of x inside the equation. Okay, so macam yang ni lah. Okay, just kamu akan simply gantikan nilai x tersebut. So bila kita gantikan nilai x tersebut inside the equation, so x equal to 3. So 3 kuasa 2 sama dengan 9, 6 darab 3 sama dengan 18, plus dengan 9, and then divide by x minus 3. So x minus 3, 3 minus 3 is equal to 0. So bila kita simplify, kita dapat kosong over kosong. So bila kita masukkan this value dalam calculator, so kita akan dapat output kita dalam bentuk math error. So math error ni adalah maksudnya undefined lah. So bila undefined, so dia secara roughly-nya limit tersebut does not exist. So, apa yang kita akan buat? Kita akan double check lagi sekali. Sama juga macam graph tu. Kita akan double check menggunakan graph. Adakah sebenarnya memang limit tersebut tak exist? So, apa yang kita akan buat? So, ini kita nampak function ni kita boleh factorizekan function tersebut. Okay. So, step yang seterusnya adalah kita akan factorizekan function tersebut lah. So, factorize. Okay, so sebelah atas, tulis balik limit. So yang ini x square minus 6x plus 3. So kita akan dapat x minus 3 and then multiplikan dengan x minus 3. Okay, so make sure bahagian yang boleh factorize, kamu factorizekan. So yang atas ni boleh factorize lah sebab dia adalah x kuasa 2. So kita dapat x minus 3 multiply with x minus 3. So yang bawah adalah x minus 3. So we can see that from this factorization punya method ni, okay, kita nampak pada bahagian numerator and denominator ada satu faktor yang sama iaitu x minus 3. So dekat atas pun ada x minus 3. So apa yang kita boleh buat adalah kita boleh cancelkan, okay, faktor yang sama tu lah. So yang bawah satu je kan. So maksudnya atas 2 cancel 1 lah. So bila cancel 1, so dia akan dapat dalam bentuk limit x minus 3. So when x is equal to 3. And then apa yang kita akan buat? Gantikan lagi sekali value of x untuk kita check adakah limit tersebut masih lagi undefined. So bila kita gantikan limit x equal to 3 inside this simplified equation yang kita dah simplify tadi. So kita masukkan 3 tolak 3, kita akan dapat kosong. Okay. So jangan ingat kosong ni adalah undefined. Kosong tu masih lagi value. Sebab apa? Kita boleh masukkan dalam calculator. So bila kita dapat kosong, okay, so maksudnya kita akan cakap limit tersebut is actually exist lah. So untuk limit x square minus 6x plus 9 over x minus 3 when x is equal to 3, the answer will be 0. Okay. So ini adalah contoh lah untuk common factor bila melibatkan calculation. So ingat apa-apa cara, bila melibatkan calculation, step pertama yang kamu kena buat yang penting adalah yang ini. Gantikan dahulu value of x tersebut lah, kita punya test value inside into the equation lah. So bila kita gantikan that test value dalam equation tu, and then bila kita dapat jawapan, contohnya kamu dapat jawapan macam ni, so kita stop. Tak payah continue kepada next method. Kalau dia dapat value, stop lah. Maksudnya limit tersebut exist. Tapi kita akan gunakan alternatif lain. Maksudnya kita kena double check lagi sekali if bila kita gantikan pada step pertama ni, test value ni, kita dapat dalam bentuk undefined, math error. Okay, kalau contohnya kosong over kosong, infinity over kosong. Okay, maksudnya dia adalah undefined, limit does not exist. Baru kita gunakan alternatif yang ni lah, sama ada factorization ataupun conjugate. Okay, so ini adalah contoh bila melibatkan
factorization lah. Okay, so factorization ni biasanya kalau dia adalah X kuasa 2, X kuasa 3, so itu kita boleh factorize lah. So tengok bahagian equation atas dan equation bawah, yang mana boleh factorize, kamu factorizekan sahaja and then cancelkan equation yang samalah pada bahagian numerator and denominator. Okay, untuk simplifykan and then gantikan lagi sekali value of X untuk kita double check adakah limit tersebut masih lagi exist ataupun tidak. So kalau dia exist, sampai sini exist lah. Okay, so stop. Tapi kalau masih lagi dapat undefined, kalau boleh factorize, factorizekan lagi sekali. Okay, so ini adalah satu contoh berkenaan dengan factorization lah. So kamu boleh tengok dekat sini ada 6 example. Ni yang buat yang ni lah untuk factorization ni kamu boleh gunakan untuk example A, B. Okay, yang ni kena guna conjugate. Okay, so ini dua example ni boleh try buat. Okay, check dulu, masukkan nilai X. Kalau dapat nilai X tu dapat value of Y, so stop lah. Tapi kalau kamu dapat dalam bentuk math error ataupun undefined function, so apa yang kamu akan buat, kamu akan proceed kepada step yang berikutnya. Kalau untuk equation ni kita akan factorize. Okay, so itu saja untuk video kali ni. Step yang pertama dalam computational limit function. So kita akan tengok pada next video berkenaan dengan conjugate. Okay, so itu saja. Assalamualaikum dan terima kasih.